kuigi meie kodud muutuvad aasta-aastalt kaasaegsemaks, me soetame uusi seadmeid, elu läheb mugavamaks, on ikkagi, ma usun, üle Eestimaa sadu ja tuhandeid kodusid, kus on veel ainult puuküte või siis lisaks ahjule on ka keskküte välja ehitatud, aga sinna keskküttekatla alla paneme ka puid. Ütle, ole hea, kas on võimalik need süsteemid ringi ehitada? City Clima kindlasti teab. Jah, tõepoolest on, et on võimalik siis liita enda olemasolevale küttesüsteemile, olgu selleks siis puidukatel, pellet, gaasikatel, juurde lisaks õhkvesi soojuspump ja kombineerida siis kahte süsteemi vastavalt soovile. Et on võimalik lisada juurde ka börsimoodul, millega on võimalik siis energiakulu veelgi säästa. Saab siis valida näiteks gaasikatla puhul ka sellist asja, et kütad odava gaasiga või siis kütad odava elektriga, vastavalt siis börsi hinnale, kumbaga soodsam teha on. City Clima tegeleb siis alustades projekteerimisest, saame pakkuda kliendile konsultatsiooni maja ehituse algfaasist, olla siis nii-öelda käehoidja, kuidas enda küttesüsteemi üles ehitada ja pakume siis põrandakütte paigaldust, radiaatorite paigaldust, ventilatsioonitorustiku paigaldust ja loomulikult maasoojuspunpade, õhk-vesipumpade ja konditsioneeride paigaldust. Kui me rääkisime nüüd olemasolevates küttesüsteemides, kus on näiteks ka kõrgetemperatuurilised radiaatorid, kus pealevoolu temperatuur on pluss 50 kraadi ja ülesse poole, siis selle jaoks oleks mõistlik valida endale kõrgtemperatuuriline õhkvesi soojuspump. Meil on kohal olemas siis Midea Nature Heat mudel, mis suudab teha siis pluss 75 kraadi küttevett ja lisaks ka tarbevee tootmist. Lisaks on meil siis väga kompaktne lahendus Atlantic brändi näol olemas, uus mudel Sinea, messi hinnaga väga hea pakkumine, 3550 eurot on siis 3 kilovatine seade. Messi pakkumised kestavad mai lõpuni, ehk siis saab rahulikult perega kodus maha istuda, vaadata endale meelepärane lahendus ja ka konsulteerida meie ekspertidega, et teha õige valik. Aga jätkame nende põnevate mudelitega, mis teil siin on. Ilmselt on veel midagi, mida tahaksid nimetada? Jah, et Atlantic brändist rääkides, mida me ise siis üle 10 aasta juba maale toome, on siis välja tulnud ka lipulaevseeria XL S. Sobib siis 100 ruutmeetrist kuni 250 ruutmeetristele hoonetele. Suudab teha nii tarbevett, kütet ja ka jahutust. Üks teema veel, mitte kõik inimesed ei taha oma kodukütet üles ehitada vee baasil. Kas ühel või teisel põhjusel, kui ei ole torustikku sees, siis see võib ka kallimaks minna. Kuidas on õhk soojuspump, kas see toidab ühe elamise ära ja mis tingimustel? Jah, et ühe õhk tüüpi seadmega on täiesti reaalne ära kütta selline 80 ruutmeetrine pind, ka põhikütte sarnase lahendusena. Et hinnad algavad siin 600 eurost kuni 2000 välja, olenevalt siis maja suurusest ja olenevalt milliseid tulesid ja vilesid keegi külge soovib. On lihtsamad mudelid ja on ka siis premium mudelid. Inimestele on väga oluline ka see, kui pikalt pakutakse tootele garantiid. Kui on mingi tavapärane 2 aastat, siis hing hakkab natuke kripeldama. Mida ütled? Jah, tavapärane garantii kõikidele toodetele üldiselt Eestis on 2 aastat. Erandiks siis meie tootevalikus on Atlantic, millele pakume 5-aastast garantiid, kuna oleme veendunud selle seadme väga heas kvaliteedis ja toonud seda maale üle 10 aasta. Et piisavalt kogemust, et 5 aastat pakkuda. Aga Eesti kodud on tegelikult tihtipeale küllaltki väikesed. Mida teha siis, kui tahaks panna omale uus küttesüsteem soojuspumba baasil ja tehnoruumi ei ole ja ei taha ära mahtuda need asjad? Mis pakkumine on? Olemas on siis tegelikult väga ruumisäästlikud lahendused. Saame pakkuda monoblokk tüüpi seadmeid, millel näiteks siseosa seadmel üldse puudub, ehk siis kogu komplekt on õues. Küll aga tuleb kuhugi mõelda tarbeveeboilerile asukoht. Nüüd lisaks on tulnud välja siis Atlanticu tootevalikusse mudel Sinea, mis on siis tuliuus mudel, 2025 aastal saabunud siia ja see on
Nüüd unikaalne lahendus selle poolest, et tarbeveeboiler ja seadme siseosa on võimalik monteerida seina peale. Sellest tulenevalt on väga suur ruumisääst ja sinna alla saab planeerida ka näiteks endale pesumasina, et kõik oleks ühes tornis ja oleks kompaktne lahendus. Ja teema lõpetuseks tahaksin esitada ühe nii-öelda kliendi küsimuse. Härra Reinsalu, millega kütate? Kas leidsite midagi? Õhksõuspumbaga, aga ees ootavad uued maksud, ka elektriaktsiisi tõus ja uued tasud elektrile, mis tähendab, tuleb kindlasti inimestel kõigil, kes elektrikütet kasutavad moel või teisel, ökonoomsemalt mõelda.